Rwase kenyoro kia Nyangoge Nyagesieri imeye ward ya Nyamaiya bunge West Mugirango imeye county ya Nyamira nigo yesokirie na gusaba kobwatesigwa amo nabarai ao nabare no moyobo wanja kwenekia habuna nkopa bwatesia bare elio korusia homobere bumugaka bwenkeyo oyosirete obogema bwaya senya gitari ya Teinwek asekeria bagotebanga nigo baikaranse bose banyara ko bagwikaransirwa n'ubutaka obonene bagosangane getasene kegagia Nsoko TV nigo baorokirie okoganya kwabo hase bono baorokirie bunati bakunyara goikirania ebil ere yechiribu chibesa chimi ibere na 10 eri barusie omobiro yase ensemeyo Morikito Vincent Mondanero gotoigorera MSM ya kure Nsoko ensa emo maroboti rwa senchero goikira timbwati monto gokonya nani marore chibijando beretia abana ororo bakwita abana bane timbwati noyo yoringe konkonya nero kwa niriukiriaye omongina Alexina Mura gakomanyumo bwa bana baye abo basirere lirabense abo arenge no kwegena buna nkomenya bare egekegetambe Mura kare no kwegena buna kiregento niko gakobasemero bire yomonene niko naenda bwata mariga mange chingaki naenda musirio mugako yokorwa John Purasi oyo nere konyore sira senkeye mugako yone yasoete kurwarake akaiguna nende kunya kumuruma kagenda nyagitari aegwa marioga agachakanywa taigubuya naenda akagenda akairana naenda akaegwa marioga ndi taigubuya kagenda ara gatatu onekera agenda ara gatatu tachieti gochenjia nyagosira John Purasi enda yari kumuruma kulendo buroire bogatirana kobeke goro omukia bwa banyagitari asenyagitari ya Tenweki tochiti gokonya ogukwa kwaye ekeorokerero buna oburoire nigo konyora bwa moibire akatotebia John toro chari yaye teringia wono presa yerense presa yabeire pira ogukwa kwa Purasi nigo kwaretera mayanda amono oborobonge asenkeye chingaki ogukwa kwaye gwatigireri bagarinene elio ondate yorarigite nonye nigo yamateye nigechane teriteni rinene nyagosira tigete magega korenganiwa no konyora kwabo uko koro wense mono nabana nabwate bakure bonsi piti mbwati mwana uri gotokonya yori gotokonya yakwo umwakoria mutienyo kianda wana ninje bwekandeiga wana ndote ne biri yabeire nenaria uri ngokara na irobi nerukwe uri gotokonya no mugaka kwara umararia gochaga ari nyogo kwembe atonyori sabuni twisibiri kono nditayo na tata konya nero uri tegemea si familia yeiga nero ringe kobaga gotokonya nero nyari kobaga gusira bona so mucho twatiira baburaka na abana ntubwate obokonguntu bwate ne ngombe chiari ngenkaige cyo byangese tumugino gaoni isenge cyo mugakoyu mungino utigaire bosapi amashabiki yeshinyomba cyoburalia naro kagendete gwicana asoko musirio yomobo ore kwiruka ilisolie mamba niko bono bakubulia asobwamo amone amate yonsi gosirwa eli gosembarusio mobere alia Tenweki no gachononye anginka gosenende basirwa semero biliende yokomoenia matuka makaru araya ochire mondo tayo kobangana ndiako genda kusobeke besa kando ukuchikushughulikia gharama yaye kwende na intu na bali toro ga ikatichirani nande chindu goboigo wa atonyorte pesa price abarai baito bachaime with their goodwill batokonya meruriuru ali ngane banu chaiga nunya kurara iga so rara ngaiga then it will be affordable tokonya kitwa ndiro mwana uyu minta sakari iga karare ono kusaba kwana no bakonyi nkoligia ko mugakuria rwaria aiche tindeke nyebere ndembeyo nataka monkonya abantu baminto bankonya mugabana nyali bankonya bagambi baminto bansi bankonya yaboro chasi tiga bankonya yabo kemoni abantu baminto tiga bankonya yabo cheruso mugwinire bugaki umuchumba sitibu mugaka yabo kemosi ora take gonkonya soma yumbia namba yane yesimi 07 26 48 764 aligisina muraburasi nche ngorko Vincent Monda